This is a chair. A wah go pon wheelchair? Nuh yuh. Nuh yuh. Backside. This a yuh brand new car weh yuh a go drive. A somebody a go carry mi pon deh. Yeah. Yeah. Oi. Yeah. So when mi go pon deh, yuh know, a somebody a go show mi. Then yuh talk dat. Mi seh, mi want yuh get one somebody fi come stay round yah so wid mi, and yuh nah look nobody. So mi nuh know yuh want mi want it, yuh know. Memba nuh yuh one deh here. Eh? Memba nuh yuh one deh here. Mi nuh hear. Memba nuh yuh one live. What? Memba nuh yuh one alone live. If a nuh mi one alone live? Yeah. Dat nuh mi one. No, sir. No, sir. Where? Yuh mean to seh want somebody fi stand round deh so? Yuh mean this man deh, a man deh a go get can come. But yuh backside. Then yuh a go tell mi seh somebody live round deh so. Yeah. Then yuh, a man deh a go get can come put yuh round deh. Then man a go want woman, and mi nuh want no man. But imagine. Yuh nah come yah, yuh, a Monday yuh come last week. Yeah. And today yuh come today Sunday. Yuh come, yuh call mi early now. Yeah, man. Oh, because mi send dinner come gi mi and mi eat already. And see mi get one another dinner deh again for mi other daughter-in-law. Yuh nah get no man, Miss Goonie. And mi have, mi can't manage food more than so, yuh know. Yeah, yeah, Murla tell yuh seh, mi this and mi that. Mi Murla left mi one yah. Every day, sir. Tell mi. Merle just gone a church, yuh know. Mi tell Merle. Merle just gone a church, yuh come back. Mi tell Merle. So nuh worry yuhself. Anytime yuh come yah, him seh mi a go mek him put two frack inna one bag. Yeah. And come wid yuh, because if him nuh did deh, mi nah lonely. People come every minute. Yeah. But now when a mi one, man gone now. Yeah. Gone now to rest. Yuh nuh see mi now till a night. Yeah. Gone. But him favor yuh. Gone. Eh? Miss Goon. Him favor yuh. Sure. Him favor yuh. Guys, good evening. Him favor yuh. Seh Auntie Joy a yell up here. How would that? Auntie Joy. Oh. Big up yuhself, Auntie. Mi a big yuh up last night, 'cause yuh know thing go. How that family? Yeah, my mother. Yeah, Raymond, Raymond this. Raymond? Yeah. Yeah. How name Raymond? Him. Yuh ever, I saw him here. Yuh ever see mi, but yuh nuh memba mi? I name Raymond. I seh name Raymond. Yeah. Yeah. A Daryl alone yuh can memba, yuh love ugly man. Di man gone yah now. Eh? Seh, white guy. Di man cuss mi so fi mi tired. One thing, man. Weh fan deh fi mi? Last night, so if she can't manage the fan, oh, in sinus. And I saw it with me too. After work gone also. And last night mi come a door weh a bar. Yeah, mi eat. Fan weh a pitch, mi have to move. And mi have to eat di food after. Before mi go to mi bed. Di last night now, mi go eat. When mi a go stop eat and left and go back go eat yah. And mi eat di food last night, mi nearly dead. Yeah. And mi seh, mi a call him. Mi a call him, mi nuh hear no answer. But yuh likkle girl down deh have mi something out a road and a jerk chicken and so. Mi seh, him must be out deh. And yuh know di bwoy round and answer mi. And dis morning now, mi a talk. Mama, Lord God. Yuh waan kill him? Di bwoy dem weh seh mi longer and dem yah. And it a light mi up wid dem. So, mi can't stay nobody wid dem so, man. And so when yuh a come down a mi? When yuh waan come down a mi? Fi one two day. One what? One two day. One Tuesday. Two day. Two day. Two day yuh a spend down deh? Three day. How much day yuh a spend down a mi? Mi a spend whole week. Yeah. Mi can't stand whole week. Yeah. Eh? Yeah. A dat mi waan know. Yeah. If a only two day mi can spend, or three day. Yuh can stay one week. Mi can stay one. Yeah. Mi waan lef up yah so too, man. Because when Merle a go anywhere, a just mi alone. And mek mi tell yuh, yuh see, Veronica was here. Yeah. And Volca was a nice company to mi. Mi cyaan tell no lie, Volca were nice. Volca helpful. 'Cause when Volca come here Sunday day, and come, Volca nah go home till Tuesday evening. And a him mek Volca not come in here. Yuh understand? Because Volca nuh in trouble, and him mek war, and likkle girl haffi come here and tek Volca a carry down deh. So Volca not come in here. Yuh understand? Yeah. And today Sunday now, Volca dem deh from morning. If yuh nuh mek war wid Volca. Alright. Suppose yuh nuh come on yah now and him gone. Nuh mi one deh, nobody else nuh deh. And mi did haffi seh dat. So yuh lock di door? A yuh lock di door? Eh? A Merle lock di door at night time fi yuh? If I lock di door, a mi jump mi door and shut mi door. And sometimes Merle deh wid mi likkle time. And when Merle a come, I tell Merle. So one movie, one movie block. Nah shut no door, a mi shut. So yuh move di block? Eh? Oh, yuh move di block? Oh, yuh move this? A Merle lock di door fi yuh at night time. Oh, mi do what? Move di block. Di block weh catch it. Mi nah hear. Di block weh catch it. How yuh move it? Mi foot. How yuh move di block? This. How yuh move this? Move di block? Yeah. Yeah. Mi nuh go door weh go so and draw di block. But yuh strong, man. Mi nuh weak. Mi body nuh, mi nuh so weak. Mi nuh so weak. Fi 97 year old, mi must be stronger than di other one weh yuh a look. Especially mouth. Yeah. Eh? And yuh a di oldest. And mi a di oldest one. And di strongest. Tell dem dem weak out. Boy, mi nuh know. Backside. And dem nuh old like mi. No. Dem younger than mi. Yeah. Hang on. Watch yuh backside. Mek a No, sir. Eh? Mi cyaan manage this goonie at all. Every time we go on. Yuh have yuh secret weh yuh did a do. Yuh know weh yuh did a do inna yuh life. Yuh never do no work. When mi young, when mi did a work. Yeah. Di most work mi do a domestic. Oh. Well, after dat now, and when mi and di pickney dem daddy down now, mi nah do no domestic work. Mi buy green plant and ripe and sell. Till mi start sell. Mek mi tell yuh something. Mi cyaan weak so. Because every day when mi go a bush and come back, like mi carry tea and go gi him, and mi come back. Every day, 7 days a week, mi buy one pint a stout. And mi have pint a cow's milk. And every time mi come in, and mi rest off, mi pull di stout, and mi throw inna di pint a cow milk, and when mi drink, mi go lie down. Dat a wah yuh call stout? Dragon? Dragon. Eh? Dragon. Wah yuh seh? A Dragon name stout. A seh di name back then. Wah yuh seh? Yeah. Dragon it name now. Dragon. Dragon stout. And mi buy one stout and throw inna di pint a milk and mi drink. And when mi drink, mi go lie down. So, all yuh see mi a go down yah, a di foot dem a gi mi trouble. Mi nuh so weak, yuh know. Yeah. Right, a di foot dem a gi mi trouble. People, unu hear dat? And some might be di people dem weh, four dem weh a look bout dem weak a mi. 'Cause some a dem nuh, and mek mi tell yuh something, yuh have some people, yuh see, dem put all di money and tie it up. And dem nuh buy nothing fi eat and drink. No mi. Mi? And di pickney dem daddy, a cow milk a sell. Him sell milk. And him get somebody a sell di milk. And di lady weh a sell di milk name Cookie. And a Saita, dat a Coolie Saita. And him go fi him basket a milk every morning. And mi always get one likkle bokkle in deh fi boil porridge fi Kenute. Dat time a Kenute a first one. And one morning when mi go down deh, Saita seh to mi, seh, "Miss Goney," mi seh, "Eh?" Marceline seh, "No milk nuh deh fi baby dis morning." Mi seh, "Weh yuh seh?" Mi seh, "Weh basket?" Mi seh, "See basket." Mi tek out one a di quart bokkle a milk. Yeah. And when him come di night now and him go a road, and him go fi di basket, mi only hear him come a talk, But a only four bag a cookie gi mi. No should a five. Then a weh di other one deh? Mi nah answer more, him a sing. Yeah. And him deh pon, a only four bag a cookie gi mi. And mi can't, mi nuh go near mi seh wah. And yuh tek out one quart bottle and mi seh, listen to mi. Yuh see mi? If mi gi one di corner, can't get one quart bottle a di milk a morning time. Dat woman can't pass wid di basket. Quickest milk. Yuh dry chop and yuh mash up every this, dat, dat, dat. Yeah. Di earliest mi fi get di Monday morning. And di woman call mi, "Miss Cornwall, good morning, cookie." One quart bottle a milk. Mi. Yuh a bad girl. Yeah, man, bad girl, man. Mi a bad girl. Hey, yuh know, yuh seh no boy, no girl no beat him. So yuh mek brother call yuh and tell yuh seh, mi a out order, yuh know. Yeah. Mi bad, mi a bad girl. But yuh nuh fi out order wid Merle. Huh? Yuh nuh fi out order wid Merle, man. So mi nuh fi good, huh? Yuh nuh fi out order wid Merle. Yeah, Merle no take care. Nah. I mean, di mouth, ah. Yeah, yuh mouth, di mouth, di mouth, di mouth, yeah. And tell yuh everything. And di time a go tell yuh seh, mi a tell yuh before him come. Yeah. Di time a go tell yuh seh, yuh fi get somebody else. Him tell mi already. Him tell yuh already? Mi get di somebody already. And then come here, then gone. And then come in. And then come, "Good evening, Miss, good morning, Miss Goney." Yeah. Good morning. Yeah. And then come. Him might a work one day, him nuh can work two. Mi? Yuh love Merle. Bad girl, yuh know. Yuh love Merle. Eh? If yuh love Merle, I love Merle. But mi nuh, dem can't, so, Merle, Merle a go every day, Merle a go. 'Cause him gone today now. Him gone today now. Seh, him gone church. And him a go, him nah come back. See, and di church must deh, him full a hot water. Seh him nah come back this evening. And dat style mi nuh like. Well, a Sunday. But memba, him nuh live here, she nuh live here. She just waan know seh yuh alright. Memba, Merle nuh tek no day off, yuh know. Him nuh tek no day off. What? Merle haffi have time fi him yard pon Sunday fi prepare fi come to yuh from Monday. If yuh nuh damn day off, Sunday fi Merle. Memba, him nuh live here. She don't live here. She don't live here wid yuh. Who live here? Yuh haffi understand. Who live here? Lando. Mi nuh waan Lando live here. A mi tell yuh, mi tell Kenny this man seh, mi a go call Pearly son. A true mi nah no money because police come put him out. Oh, he can't do have any manners. Listen to me. So wah yuh a go do? Ask him, ask him. My mother don't curse bad word. Mi grandmother nuh curse bad word. Mi father nuh curse bad word. And this likkle dirty boy deh a line up whole heap a bad word, so. Yeah. True, man. God a deal wid, don't worry yuhself. Yeah. He got, yuh see, he gone yah now. Yuh nuh see him so till before day a morning. He gone, he gone yah now. My dear friend, dem come out, he gone so quick. Oh. Right, he come here, come here now. Yuh nuh see him now till before. Then he have a style. Him round deh. Last night, mi a go down. Last night, Merle cook yesterday. So mi eat some a di dinner. And mi already can left. So last night now, mi go eat some a di dinner. When Merle, Masika, mi nearly dead. Mi vomit, mi vomit, mi vomit, mi vomit. A bad feeling deh pon mi. And mi a call him, and him nuh answer. So Kenny come here this morning, and mi a seh, "Kenny, bad word." And when Kenny, bad word. But mek mi tell yuh something. Di other son weh mi have name George, if a nuh him mi gi di right away fi look over, Lando gone long time. Yuh understand mi? But mi seh, true Kenny a di biggest one. Yeah. But no, mi seh, mi dem gi George. Because if a nuh George mi gi, him gone long time. Him couldn't deh yah. Him nuh have no manners, man. When mi, Merle seh mi, Merle seh, Merle seh mi nuh have no manners neither. I should have served my, I should have grandmother right now live with chance of full of crime. Come. Mi nuh afraid no man. Mi deh when deh. Well, to be truthful, mi nuh fi out order wid Merle. Yuh understand? Yes. Yeah. Yuh nuh see and him a come deh fi mi likkle while, yuh know. Yuh be here, but yuh nuh fi out order wid mi. Di people dem pon di phone a like dem seh out order wid Merle. Yeah. And dem know Merle a tek care a yuh. Well, di people dem seh what? Yuh nuh fi out order wid Merle. Dem a go vex. Dem a go vex. Yeah. And wi nuh want dem vex, 'cause if dem vex, wi nuh want dem stop send money fi tek care a yuh. Well, tek care. I tell dem seh mi tell Merle seh, and all di while dem fi treat mi bad, dem fi treat mi good. Fi look for her. Somebody seh dem Martin come, because him can tell yuh everything. And when yuh come, and mi haffi go this. When him come and yuh a talk, mi a go seh sorry. And mi a go seh, "Alright, sorry, man."